sizlerle birlikte ormanda hayat geçiriyoruz. Part 4. Arkadaşlar biliyorsunuz part gideceğiz demiştim. Ve yanımda 2 kişi var. Kayra ve Eylül ablam var. Gel abla. Şaka yaptım. Eylül ablam yoktu. Sonra daha mı? Sonra ben bir anda karşıya çıktım falan. Eylül ablam yok arkadaşlar. Şaka yaptım. Sen bu tarafa git, sen bu tarafa git. Git bu tarafa, sen bu tarafa git. Arkadaşlar buradayım. Buradaymış abla. Tey. Aksi gibi sahibi benim. Ama ben videolarınızda böyle aşmayı hiç istemiyorum. O yüzden bugün böyle bir iş keşif yapmak istedik. Evet. Keşif yapacağız. Ya niye daha Ondan sonra böyle dağlara falan tırmanacağız. Ama ilk önce annelerimizden izin alıp çıkacağız. Çünkü biz buraya tek gelmek istemedik. Annelerimiz aşağıda bizi bekliyor olacak. Bir sıkıntımız falan olduğunda böyle çadırımız falan olacak. Onlarla beraber böyle her şey yapacağız. Bir ses tanıyacağız falan filan işte. Arkadaşlar şurada yatan çocuklar var. Çık oradan. Gel mi? Yanıma gel. Bekleyin, Yanıma ben gel. yukarı kontrol ediyorum. Tamam. Bir şey olduğunda ufak bir taş at yeter bana. Şimdi arkadaşlar ada yokken. Şimdi arkadaşlar biz adaya bir kışkırtma yapacağız. Tamam arkadaşlar adaya bir kışkırtma yapacağız. Ada! Daha ileri git. Daha ileri git, sana kışkırtma yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Gülme. Arkadaşlar ada gittiğinde biz kamerayı alıp bir yere saklanacağız. Ada bakın göreceğiz. Gel. Ada! Tırmanıyorum. Ada buradayız. Görme. Şimdi ben bir yere tırmanıyorum. Aynı zamanda Kayra da benimle. Şöyle. Ada kör oldu, şimdi bizi görme, şimdi çekeceğim. Şöyle. Ve şimdi adayı göstereceğiz. Ben aşağı iniyorum. Şimdi aşağı ineceğiz. Ada! Buradayım lan, kör müsün? Yavaş. Ya abla ne Kaçma. Ya of. Kamerayı çaldılar. Arkadaşlar bugün 1 Nisan değil mi? Evet. Eren şaka. Şimdi arkadaşlar ben bu aşağıya nasıl ineceğim? Şimdi Kayra'ya kışkırtma yapalım. No. Arkadaşlar bundan sonra hiç şaka falan yapmayacağız. Çünkü o kadar çok karanlık oldu ki anlatamam size. O yüzden videoyu alıp hemen akşam kamerayı alıp buradan çıkacağız. Aman Allah'ım, biz buradan nasıl ineceğiz şimdi? Ada, bu kamerayı tutuyorsun, kendi çek. Ada, al bunu. Beni çek. Ben inerken beni çek. Ne olur. Şuraya bir toplanmış burada. Şu arkadaşlar ben böyleyim. Çeksen alın beni. Ay benim arkadaşlar. Ama şu an bak vallahi billahi de bak vallahi de billahi de korkmuyorum. Abla aşağı yaklaştığında kamerayı sana vereyim. Size bir şey söyleyeceğim. Nasıl kaçtığımı bile bilmiyorum. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Buraya çıktık. Şimdi şöyle. Hatta bize senle bana kışkırtma yapacağız. Bir dakika. Sen ne arayın mı? Ha? Sen ne arayın? Al. Ben indim şu anda, bir dakika. Şimdi adayı çekeceğim. Bir dakika Ada. Hayır, Ada seni çekecek. Ada beni çekti. Ada bize Ada. Böyle. Şöyle. Ben arkama baka yürüyorum. Adayı alamayabilirim. Tamam. Düştün diyorum. İşte buradan inip böyle şey yapacağız işte. Biraz sen basmayın. Şam var. Arkadaşlar buradan kayma olabilir.
O yüzden yavaş gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar burası korkunç orman. Ne oldu? Anne adam dinlendi. Ne oldu? İşte. Yalancı. Hayır. Dışarıda. Korkunç orman. Yani işte biz böyle bir ormana geldik, tamam mı? Şimdi biz biraz yürüyeceğiz. Arkadaşlar biz bir video arkadaşlar biraz biz böyle gezi falan bir şey yapacağız. Arkadaşlar biz geldik. Bir ormana geldik şu an. Zifiri karanlık bura. Kaç tane çocuk var? Karşıda birkaç tane çocuk falan var. Bir olay falan yapmaya çalışıyor, bilmiyorum şu anda. Ama şu an biliyor musunuz? O kadar çok zorluk çekiyoruz ki böyle yürüyoruz, hani böyle sapasağlam bir yola falan çıkarız diye. Öyle işte arkadaşlar. Evet. Ses geldi, duydun mu? Oha, ses geliyor. Bak şimdi. Bakın arkadaşlar şöyle. Evet, böyle omur gibi sesler falan çıkartıyorlar. Bu arada taşıya böyle vurma sesi falan çıktı. Duydunuz mu? Duydum. Ve şimdi arkadaşlar biz böyle bir şey yaparken de ailelerimizin yanlarına ses geldi. Anne. Kimse yapmıyor. Bakın böyle. Gerçekten. Bu arada biz ailelerimize yakın. Abla. Çamurmuş böyle. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi böyle. Arkadaşlar ses duyuyor. Ve bu arada ses tam bilmiyoruz, tanımıyoruz böyle. Böyle ağaçlı yerlerden falan geçiyoruz. Biri böyle dedi ve taş geldi. Taş geldi. Arkadaşlar burası cinli orman. Arkadaşlar biliyorsunuz. şimdi biz ailelerimizin yanımıza gitmek zorundayız. Ben Ece'yi gönderdim. Allah Allah. Ece gitti değil mi? Yok Ece sizin yanınıza geldi. Arkadaşlar düştü. Burada. Orada. Al kanka abla. Hadi senin yanına gidelim gel. Ece'nin yanına. Yok ya gitmeyek boş ver. Yabancıların yanında oturuyor. Arkadaşlar şaka yaptık burası. Mal arkadaş edinmiş. Yanındaydım ben, arkadaş edinmiş kızla. Ver kamerayı. Böyle ay. Şimdi ailelerimiz yanına gidiyoruz. Oy, yoruldum ya. Kulaklarımızı çekecekler. Haberleri yok. Kaçalım mı? Adam da.